Il était une fois un chasseur qui est parti vers l'extrême nord-ouest de l'Argentine, dans la cordillère des Andes. Il voyageait seul, la bouche fermée, les oreilles ouvertes. Au village de montagne plus isolé, il s'est permis de passer la nuit dans 3 petites auberges pour bien manger et bien dormir. À la première auberge, tout le monde lui parlait de la colline aux 7 couleurs. Des bandes de pierres rouges, jaunes, violettes. Lui, il s'en fichait. Il avalait son ragoût. Il est monté se coucher sans même jeter un regard dehors. À la deuxième auberge, personne ne parlait que de la Salina Grande, une mer blanche où le ciel se reflète comme dans un miroir, un rêve de lune. Lui, il s'en fichait de la lune. Il n'a rêvé que des sous. À la troisième auberge, il s'est trouvé parmi des chasseurs du pays autour du feu. Il les entendait parler des coquinats. Coquina, il est juste. Coquina sait, parfois il faut chasser pour manger. Non, Coquina ne punit que ceux qui tuent de vigogne et ceux qui chassent avec des armes à feu. Les chasseurs avaient pris un verre fort. Sa langue était déliée. Lorsqu'il a encore entendu dire Coquina, il a demandé, peut-être trop fort, c'est qui Coquina? Au loin, les hommes se sont tournés. Coquina est le dieu qui protège les animaux des Andes, surtout des vigognes. C'est un fusil, ces trucs-là, dans ton sac? Mon ami, ici, même entre chasseurs, on a des règles. Lui, il s'en fichait des règles et des coquinats. Il a avalé son verre, il a dit « Moi, le seul Dieu qui compte, c'est celui qui multiplie mes sous. » Il a réglé l'addition, il est monté dans sa chambre. Alors il est parti. Lorsqu'il est enfin arrivé à la Salina Grande, le grand désert du sel, il était fâché, affamé, épuisé. Il avait marché des jours à la recherche des traces des vigognes. Des jours, malgré le soleil qui les brûlait les yeux, le vent qui les grattait la peau, la blancheur maudite qui s'étalait partout jusqu'à l'horizon. Et tout pour rien, pas de traces, pas de vigognes. Il a décidé de camper, mais quand il a allumé un feu, une petite rafale a courbé sa flamme jusqu'à l'atteindre. Puis, il a entendu un bruit, il s'est tourné, et là, vigogne, mâle, grand. Mais quelle bête idiote! Elle ne m'a pas vu. Bien sûr, la vigogne l'avait vu, le regardait droit dans les yeux. Lui, il n'a rien vu, ni la grâce du cerf, ni le coulon et souple, ni la petite tête aux yeux grands et noirs. Car lui, il ne regardait que la laine de la vigogne, la plus rare, la plus chère. Il a pris son fusil, il l'a épaulé
Mais quand il a tiré, quelque chose s'est glissé entre ses jambes, il a raté son tir. T'inquiète pas, Dio. Là, le coupable, un chevreau. Il a visé, il a tiré. Raté. Tiré. Raté. Il a senti une odeur familière. Il est allé là, sur la terre. Des taches de sang. Quand même, il l'avait blessé. Il a rechargé son fusil. Il a suivi le chemin du sang. Le chemin s'arrêtait au pied d'une colline. Mais la vigogne. Puis il a tourné la tête. Un petit bonhomme. Un petit bonhomme barbu avec un grand chapeau qui était apparu de nulle part. Le chasseur a reculé. Puis il a remarqué. Il y avait un chevreau à côté du petit bonhomme. Il a remarqué que la barbe, la veste, le pantalon du petit bonhomme étaient d'une laine douce, épaisse, rare. Qui es-tu? Le petit bonhomme s'est approché. Il boitait. Moi, je suis Coquenard. À ce moment-là, le chasseur a vu la jambe blessée, blessure par balle. Il a tout compris. Ses genoux se sont affaiblis. Et Coquenard a dit « Lâche ton fusil ». Le chasseur, il a obéi. Coquenard l'a regardé très longtemps. Enfin, il a dit « Déshabille-toi ». Le chasseur se mit à frémir, gémir, mais il a obéi. Alors Coquenard lui a dit « Bon, va-t'en, rentre chez toi ». Les chasseurs se mit à ramasser son sac, son fusil, mais Coquenard, tes trucs restent ici, va-t'en, dépêche-toi. Le chasseur a reculé, il s'est mis à courir. À côté de Coquenard, le chevreau avait l'air déçu. Maître, on aurait dû les tuer, non? Au moins, on aurait dû lui donner une raclée mémorable pour qu'il apprenne. Coquenard s'est frotté la jambe blessée. Il va apprendre. Regarde, tu vas voir. Il va apprendre. Alors, le chevreau a regardé et il a vu, oui, il a vu comment tout à coup les chasseurs se mettaient à quatre pattes. Il a vu comment son cou s'allongeait, sa tête se rapetissait. Il a vu comment toute sa peau se couvrait d'une laine douce, épaisse, précieuse. Et voilà, dans la saline, la nouvelle vigogne a levé la tête en haut, à droite, à gauche, subitement étonnée par le bonheur du soleil, la douceur du vent, par la beauté de la terre, par le petit miracle d'être tellement vivante.